ipu haufambu ngasi nauna ningsingjay ningshangakpa matamda pukning yamna nuksijay lamdamgidi athoiba mitay leipak haijage lepna ima ipani soidabani khangjage onthok nasu pukling hui awang maigay pangbado sana jinggi kaubuna jinglen oina nganbado sekmai awang lamdamdo khangnariba mafamni ingaurokki laifamni panganbagi leikonni khamnunggidi khongampham khongampatbu kaubani lamfen kauba pachaudo pukning huba masakni lingjen kanba lairangdo lamfen gidi thawaini lairang koloi mamingdi kombireibu kaubani takin pachau mayada nambun turel cheliye loibi langgol chingsangna makoi nungoi koliye wapok pisu kaunari phamang chingsu hainari khunungna misna tariba luruk chingsu hainari hanna yengba yakhide tohei debu hainari ahan maruk khibikna soidabani takpiri malem mitei leipakpu karidabu singthani malem budi ningdaba nanai kari haigani a ipu haufambu ngasi nauna ninghangjai ninghanakpa matamda